Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 10 tarík November 2024, onorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Dini ham goríballa Allattú maga foré. Hedayot zodi tuñí magiyóre no lo de óile, Allaye tuáñre hedayot no dibo. Etolla fañs ottó nomazor mazé hedayot Allattú magibálla kéyal raikkó. Guná maf saibálla kéyal raikkó. Nomaz te foribá de foribá, hámaka diyan ekkán ciz beci zoruri. Guná maf saon, istigfar beci beci goron, Allaré dhoron. Iín ciz, iínor morot no táke manúice dua dilla buliyóre. Nizor ham eri foriyar ham gorá cúru. Duniyar mazé manúice zedún fuicá hamai edún háiyore zai no fare. Beggúne kucíc goré de fuaindólla kiccú eri zai, fuaindólla kiccú eri zai. Hállai entezar goró, gom ham goríbálla kucíc goró. Allaye moribár cómot mazé kolma nosíb goró fán, Allattú kolma nosíb ó fán, dinir sáte moot ó fán Allattú mago. Faidat táiba. Gowa cóorot mazé Sai Konsi military government loiyóre beci maramari soler Mog loi, iín Mogor Narenjera hóborottí hoódde. Beci maramari soledde. Ére kissú kissú zagattú ficcá zargói, kissú zagattú mumikká zargói, moniye, farar nam wagaira wagaira beci bazai uzaiyóre, uo dhoilla goríyóre hoiyé. Toi yíanor mazé kúlahali milaiyóre ítara hoitó saá de ki, Mog bagi de asé beci age zar, folana duwa gáñthi loi félaiyé, tinnúa gáñthi loi félaiyé, ar uggúa baki asé. Éilla beci ókkol hoór, fottí zagar mazé. Toi kiyá en hoi faredde, gáñthi hoóde íbar mazé 600, 400-500 military táke, 200-300 military táke. Gáñthi. Sekkén hoóde íbar mazé 20-25 zon táke de. Konseng hoóde ziyánor mazé ekkán konseng gór asé, yíanor mazé táke de 10-12 zon. Sekkén hoóde íbar mazé 20-60 zon táke, 60-70 zon dur táke. Yíanottú ekkán táke tueppa goríyóre, sekkengor tueppa ekkán konseng gór fara gorí dibo. Yíanor mazé 10-12 zon, só háñt zon dur táke. Ítara fara ókkolore luté. Toi Bormaye ki goijjé? Híin bekkún tuli tuliyóre, sekkengó tuli félaiyé, gáñthiyó tuli, konsengó tuli félaiyé, fara góró tuli félaiyé. Toi ítara fara górot zaiyóre uggúa fotó mare, hoóde añára kamiyab óiyi, yían loi félaiyé. Mogore, ape saga ókkol hoóde eri, bolor hotá ókkol hoóde eri. Te hoóde yían añára loi félaiyé. Yar baade hoóde sekkeng ziyánor mazé manúic 20-60 zon táke, híntiyó nelaiyóre Bormaye de asé Borgáñthi loi zagói, hoóde yíano añára loi félaiyé. Toh uánor mazé hoóde zobordos maramari soler, gáñthi uggúa asé de íbar mazé en hoó. Gáñthi híba ítara loi no fare de, maramari de yían otór de na, iín de astára feri di félaiyé ítara. Lekin ítara iín loi félaiyé buli hoi elan goríyóre uálloi larái gorír en hoór. Hoçé Abbas Molla hoóde, hoçé solor holla, hoçé tui bonduk loi marodde, uite pelin loi marodde, tui ken tar muúnti? Tui ken tar muúnti? Toi, dase, ítara uite drone loi uottú uçíyóre saá hon hoddúrot asé, háñça uçá gorér, hattú ki asé, zebor bútore udda bekkó tuaisá, toi uite drone loi aiyóre durung, durung, durung mare. Hoóde, añára hoóde gáñthi íba loi félaiyé en hoó. Essá baade aró hóbor nela de, Mog ókkole eri. Hoóde añára gáñthi íba loiyí, íba hoóde abbar hoóde military sing gorí félaiyé. Ki hotá yíanoré ítarattú koume biccác zefán gorí maniyóre, en goríyóre hoó forer. Keéngoillé koume biccác zaibou de, yían hé yían asé, tarattú hoó foredde mani óilde ki, yíanor motolob, ítara dase, koumor híntu kissú bol no fare hísafe, kissú bololla buli ciz yían goré. Eçé aró ki hoór? Leyen leyere bicí marer, nebittúyo bicí maramari gorer, nebittúyo bicí marer. Gowar mazé de asé nebittúyo marer, uottí peliniyo marer, raite óile duduniyo mare, hoóde bicí marer. Te en hoór, héçe bóle ítara zaiyóre gáñthi yían loi féladde. Toi yar baade hoóde Tongu cóoror mazé yó bicí maramari ókkolor, Tongu Attadeng ekkán cóoror mazé, Thaka eskulor dáke bazaror mazé eçe de asé manúic ókkole besakina gorédde, solafira gorédde, ítara hoór, Sakakhangar de asé loi de asé beci, ar Mog bagir loi de asé maramari ókkol ór, einla ókkol hóbor de asé Mog bagir, Mogor senel ókkolor mazé der en hoiyére etminan der. Héçe de asé Mog ókkole beci de asé tousessing gorí maramari. Beci marer, nain gorí félaibolla, mani Bormare dafaibolla. Acá hoóde cis yián, acá hoóde cis yián, iín hoónor ekkán mul asé, akéri matát. Yar baade hoódde Aimoni, Aimode type gorédde, ekkán yiántu hom macor 5-6 mac ódde tallai. Te rel lain, kún lain dunuwa bon, rasta, fanir rasta, kulor rasta dunuwa bon, soil aca zabar, hána racot aicbar zaibar honó ekkán cis nai. Toi soil fat beggín military government e dóri félaiye, military government loi.